33% að keppa í kvöld. Og það þess að 4 liðar voru opið og við erum að spila skjöldin í 100. skipti. Það lítla hugmynd sem kom að þurfum að spila á 50 og líka þegar við vorum spila klassik og þá starfum við höfum að hafa 15 mál sem skjöldur og það var sem sagt fyrsta meðferði að kom svo skjöldsöguna það var húnarinn svo það var Martinni, þannig að eftir nokkra mánuði þá verður það eftir Martinni vonandi sjáum við á þá. Og ég var að lesa þetta upp. Það er kvartaðum á borði 2. Það var Sigurgeir, Ekki, Garðar og Gulli. María, Kári, Jafet og Sóla. Það voru 3. Það voru 4. Það er Pavel, Summi, Valdi og Hjalti. Summi, það er sumarliður. Hvaða fóruð þið á? Erum að spila á orðið 2, 3 og 4 og 6? Nei? Það heitir í þá orðið 4, 5, 6, 3, 4 og 9.
Það er flott, Matti, aftur þessu. Skal ég gera slítið saman?
first game. For you, for your Græna takan. Græna? Já, Robin og Skjöld, græni og já. Hvor er vinder? Sælas Bræðar. Nei, ég finn þetta. Skiptir ekki máli, ekki nýtt hann aftur bara. En
samband og við hvort þið byrjaði að búla upp á oddtak. Nei, lest mig í handból. Og byrja að búla, þá klikkar þau bara á hitt. Já, bara breyti. Ok, Jón Björn. Þetta er ready, eða? Langar vel með þetta.
Það er búið að... Sunna Kristján, Guðmund, Halldór. Lóri. Lóri. Kristján Jónar fram. Nei. 2-1. Ég skrifa það við mig á vartuna. Þetta er einkasamningur sem að Then take back in all day. Það er sko 1, þú gefur 1 og 0, 1, nei, 2, 1 á móti. Hann vann 1 legg en tapaði reynir með 0. Það er Sunni. Það er Sunni, þá kemur hann með 0 og vann 1 legg á móti. Så det var det på. ég verð ekkert verði. Það er bara kunna sem byrja. Ég lendi alveg bara í 8 leik, sko. Langar að höfða tilbaka til að taka þeim. Alveg nokkuð. Þetta er viss. Viss.
Nummer 47.
náttúrulega. Þannig í bæði skiptir alltaf að búra. Vil du lægge gå med fejlen?
Kemur hann er eftir núna.
skila sálfinni. Bestur í genginu. Kristján er bestur í genginu. Kristján er bestur í genginu. Hann er að fara upp í Aten. Ég skil ekki að Kristján er ekki í Nathan. Þetta var ekki. Við hefum ekki gríðað þetta. Já,
Dejligt og godt. Afgjørende. Ja, ja.
1997. Or number 40.
sko. Hann bara spilaði mér. 60 average. Hann spilaði hann mikið. Hann bara skemmtilega. Það er ekki að segja neitt. Hann var 60 average. Það er útlæðið sem snakki. Ég var alveg í stóra flott sko. David, það er alveg sem byrjað. Ég er samt að gera það.
Thank
Nei, ég fór í 51 myndir. Það var 19 doppelsestur. Ég er ekkert annað hér. Ég vil hens.
Ég
Stopp streaming eða? Hvað gerir það? Já. Hérna?